Şimdi Kars merkezden ayrılıyoruz. Sarıkamış'ta bir otelde kalacağız bir akşam. Tam kayak yapacağız orada. 2 gün burada zaman geçirdik. Arkadaşlar sezonu Sarıkamış Kayak Merkezi'nden açıyoruz. Beş numara. İlk yoran pist. Ya. Yani uzunu şu tarafta 4 numara. En uzunu diğersen 3 numara. Şu. Bu 5. Yanında bir 4 var. 3'te şu bak görünen pist bak. Tamam. Ama en dik olan bu. En dik yoran 5 numaradır. Üstte bir kafe var mı? Kafe yok. Sadece buradaki kafe var. Evet. Ha, bir tane daha bizim testimiz var. O şu anda kapalı. Tamam. Açılsa buraya çıktığın zaman zirveden o tarafa gidiyor. Diğer tarafa. Pistler onar. 6 ve 7 numara. Ama açılmadı. Açılmadı. Sezonda açılıyor mu? Açılıyor evet. Belki yarın da açılır. Belli olmaz. He. Şimdi 6 numara çok dik. Siyah pist diyeriz ona. Siyah pist. Ha, mesela 7 numara kırmızı pist. Buranın 4 numarası kırmızı pist. 5 numarası siyah pist. Bu da yeşil pist. Mavi. Mavi pist. Ha, bu biraz normal. Normal. Bundan daha mı iyi? Şu alttaki. Tabii bundan çok. Orayı çok sevmedik biz de. Orası çok. Bu daha iyi. Bak. Bu ondan çok iyi. Tabii. İsim neydi amcam? Yücel ismi. Yücel amcam çok teşekkür ederim. Yücel Sağ olun, Bey, kolay sağ olun gelsin. hocam. Biraz önce Yücel abimiz bize pistler hakkında biraz bilgi verdi. Toplamda 5 tane pist var şu an aktif olarak kullanılan. Biz Aralık ayının sonunda geldik. Ama 2 pist daha olduğu söylüyor. Onların şu an açılmadığını söyledi. Onlar da 6 ve 7. pistler. Pistler zorluk derecesine göre isim almış. Birinci pist en kolay pist. Yeni başlayanların, kayak yapmayı öğrenecek olan kişilerin kullanıldığı. Hemen bir level üstüne geçtiğiniz zaman ikinci ve üçüncü pistler. Bize 1, 2, 3 ve 4 çok kolay geldi. Şimdi 5. piste çıkıyorum. Burayı bir deneyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. En uzun pist 3 numaralı pist. Pistlerin mesafeleri kısa. Bu 3 numaralı pistte şunu söylüyorum. Yani 3 numaralı pistteki uzunluk da şu 1800 metreymiş. Onu da başka bir arkadaşımızdan bilgi aldık. Pistler arasında geçişte yani 1, 2, 3'ten 4, 5'e geçişte arada bir cami ve bir de Sarıkamış Orta Kafe diye bir yer var. Restoran gibi bir şey. İçerisi hakkında bilgim yok ama bilgi alınca onu da ekleyeceğim videomuza. Sarıkamış dünyadaki ikinci kristal kar olan bir yer. Gerçekten muhteşem. Fotoğraflarda göreceksiniz onu da. Çam ağaçlarının arasında çok güzel manzarası olan bir kayak merkezi. Çok profesyonellerin tercih edeceği bir yer olduğunu düşünmüyorum. Pistler çünkü kısa olduğu için teleferikte daha çok zaman geçiriyorsunuz. Bu da biraz keyfinizi kaçırıyor. Yani atıyorum 3 saatlik bir kayak maceranızın hemen hemen bir 2 saatini
Yani evet hemen hemen 2 saatini teleferiklerde geçiriyorsunuz. Dolayısıyla kayak çok yapamıyorsunuz, onu söyleyeyim. En azından kendi adıma söyleyeyim. Ne zamandan beri buradasınız? Bugün heriyle ben dün geldik. Pardon. Başka yere gittiniz mi? Başka kayak merkezine? Uludağ. Uludağ. İkisinin arasını karşılaştırırsanız. Tartışmasız burası canım. Neden ama? Uludağ Bir kere- kısa mesafede. Şunlar daha uygun, daha müsait. 4 kişilik. Delik daha boş burası. Sarıkamış değil mi? Hani sakin. Tabii O anlamda mı burası? tabii pistler daha temiz, kar çok daha kaliteli. İki tane pist daha varmış. 6 ve 7. parkurlar. Ama onları açmamışlar hala. Şu an 5 tane parkur varmış kullandığımız. Biraz önce bir amcayla Celal abiydi galiba, onunla muhabbet ettik. O öyle söyledi ama ben Kartalkaya yaptım, Kartepe yaptım, Uludağ yaptım. Şu an Sarıkamış'a ilk defa geliyorum. Bansko yapmadık ama ya ben yine Kartalkaya diyorum ya, ne olursunuz. Yaptınız mı bilmiyorum ama kesinlikle bir gidin. Kesin. Yalnız şöyle bir şey var. Buranın henüz daha tam makul sezonu. Yok, açılmış pistlere bakarak konuşuyorum. Uzunluk anlamında. Mesela şu pist çok güzel. Biraz önce geldiğimiz pist. Bu bir dik ama kısa. Hani Evet. dik olması çok güzel profesyonel kayanlar için ama çok kısa. Ama ortadaki pist keyifli bir şekilde kayabiliyorsunuz. Eğimi de çok müsait. Ha, eğimi de çok müsait. Biz orada kayıyoruz. Ama onun 2 katı uzunluğunda Kartalkaya var. Öyle söyleyeyim. Yani yukarıya zaten baktığınız zaman teleferikler çok yavaş çıkıyor. Ve siz burada 3 saatlik bir zaman geçiriyorsanız bunun 2 saatini teleferikle geçiriyorsunuz hemen hemen. Bu da çok keyifli değil. Ama işin keyifli tarafı şu, çok kalabalık olmadığı için hani hemen çıkabiliyorsunuz. Pisti geniş kullanabilme Hı. lüksüne sahip. Kalabalık olmadan. Nereden geliyorsunuz bu arada? İstanbul neresi? Ataşehir. Ataşehir. Hadi el almış da bana da. El almış Şerif Ali de bana hadi. Öyle mi? Evet. Şerif Ali'den mi? Evet. Yakınız öyle. Bakkal köy ben. Ha tamam Bakkalköy. Sadece buraya mı geldiniz yoksa Kars'a mı geldiniz? Direkt Sarıkamış'a mı geldin? Ya biz Doğu Ekspresi ile Kars'a indik. Hemen hemen 24 saat. 2 gün Kars'ta gezdik. Bu 3. günümüz. Burada bugün kayacağız, yarın döneceğiz inşallah. Yani Doğu Ekspresi'ne. Ya zor. O denk geldi ya. Şansımız vardı. Bu arkadaşların geleceğini tahmin etmiyordum. Baktım 4 kişilik kuşetli boş. Hemen kapattım. Kim gelirse dedim ya. Gelmezse tek başıma gideceğim. Merhaba arkadaşlar. Kars Sarıkamış Kayak Merkezi'ndeyiz. Kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Ortalama 7 tane pist var burada arkadaşlar. Bu pistlerin şu an biz 5 tanesini kullanabiliyoruz. Bundan sonra siz gelirseniz sezonda 7 tanesi de açık olacak. Pistlerden hemen hemen 4 tanesi kolay ve orta seviyede. 5. pist, 6. pist ve 7. pist zor pistler. Yani biz bunlara burada siyah pist diyoruz. Celal Bey vardı aşağıda, bize bunu bu şekilde anlattı. Bunun haricinde pistlerin tam ortasında bir kafe var. Yemek yiyebileceğiniz, çay içebileceğiniz bir yer var. Oteller pistlere çok yakın. Hemen 5 dakika, 6 dakika veya 5-6 adım diyelim biz ona ya. Hemen pistlere çıkabiliyorsunuz. İkinci pist bu taraf. Bu piste siyah pist diyorlar. Zor bir pist. 4. pist ise bu tarafta. Orta halli uzun pistlerden bir tanesi. Kesinlikle bu tarafı tercih etmelisiniz. Daha uzun, daha keyifli oluyorsunuz. Sarıkamış'ın en güzel tarafı kalabalık olmadığı için kayağın tadını çok güzel çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.